Hai ripengrang, na·simang sakantikon changsa tarimchaksoatenga ia gitalgipa video-na. Na·simangni ra·angenga ia A·chik Dream Teer YouTube channel-niko mo. Ian da·alni bakoba na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode, da·alni date tarikko name dake nirangenba, ripengrang na·simang nigrikemna kal·angtaina gita man·gen ne. Da·ode, da·alni date tarikde baita ong·enga, ian 8 ja 12 2025 mo. Ripengrang ian 8 tarikna ra·baenggipa common number aro hit number-o baita baitarangko ra·baenga, uarangko nirana skang 6 tarikni gita mo, Sonibar salni gita first round aro second round-o baita baitarangko kal·angaha, bang·gija nirachenggen. Da·ode ian first round-o Sonibar salo baitao kal·ataha, ian first round-o 76, second round-o 41-ko kal·ataha mo. Ian na·simangna Sonibar salode success ong·e on·atna gita man·jajok mo. Anga jeko 4 aro 9-ko target ka·achim house aro ending-o second round-o kal·ataha. Jeba ong·china ripengrang, ian da·alni bako name daken success ong·ani chance dongenga. Na·simangni target baksa meligenchim ong·ode nigrikemna kal·angna gita man·gen mo. Rimina, ian na·simangna andi aganatenga, ripengrang. Christmas-na anga ian tini gisepo na·simangna success ong·e on·atna gita joton ka·gen. Anga try ka·gen. Unigimin angni idea-ni gita na·simang jerangan salantio kal·engachim mo, regularly video-ko nimingna ra·na gita joton ka·bo. Aro video-ko ningon a·bachengoni bon·chotana name dake nira·angemingna na·simang kal·na gitaba joton ka·bo ne. Anga ian aganatenga, ian tini gisepo na·simangna name daken success ong·atna joton ka·gen ne. Jeba ong·china ripengrang ian somaiko ru·ide jakkalgija, da·alna ra·baenggipa common number aro hit number-o baita baitarangko ra·baenga, an·ching joljol nirangskagen mo. Da·ode ra·baronga gita na·simangna ia common number-o guti mingbriko select ka·emna ra·bataiaha ne. Da·ode ian baita baita ong·enga ripengrang na·simang nira·angeming, na·simangni target baksa meligenchim ong·ode kal·angna gita man·gen mo. Da·ode skanggipao baita ong·enga, ia skanggipao 32, 32, aro ian 24, 24, 24, aro ian 97, 97, 97, aro ian mingsa on·atkuna 78 ne, 78. Da·ode ra·baronga gita na·simangna guti mingbriko ia common number-o select ka·emna ra·bataiaha mo. Da·ode ian baita baita ong·e na·simang name dake nirangbo. Da·ode ian skanggipao 32, iara 24, ia 97, iara 78. Na·simangni target jumango meliengachim ong·ode, anga jeko jeko na·simangna common number-o ra·napemingna on·atenga, ia guti mingbriko nigrikemna kal·angna gita man·gen ne. Da·ode ia mingbrionikoba na·simang ra·engon ultaeming kal·na gita gualnabe, maina number-de ultasa, basakobade ultaeba kal·ataia mo. Unigimin bang·a bang·gijande ra·engon an·chingde ultaemingna kal·na nao gakanigimin na·simang ultaede ra·na gita gualnabe ne. Da·ode ia guti mingbrionikode bako mancha kal·batnangenga, badiakba important ong·batenga nimna chanchinaba donga. Angni hisap target-ni gita na·simangna choose ka·emna mesokatenga. Na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode, ia common number-onikode, ia 32-koming, ia 97-ko bang·bat kale kal·angna gita man·gen ne. Deba na·simangni target jumango mo, ian aganatenga, ia 24 ong·ja ong·ode, ia 78-an nambatengachim ong·ode, anga jeko jeko kal·batchina gita on·atenga, uako galplemangba, ba normal-o kal·emangba, na·simangni target jumang baksa badiakba ia mingbrioni melienga, an·tangtangan jekoba na·simangni name nikenggipako choose ka·emna bat kale kal·atna gita man·aigen mo. Da·ode ianikode na·simang maidake dakna nangenga, maidake dakna nangjaenga, name daken ma·sing nokbo mo. Da·ode ian hit number-o baita baitarangko ra·baenga, an·ching joljol nirangskagen. Da·ode ripengrang na·simangna hit number-ko nirangskang, andike aganatenga. Jerangan personally contact ka·emna kal·engachim mo, iarangna anga andike aganatenga. Na·simang angni agana gita dakjaenga mo. Na·simangko anga aganaenga, slip watbo, watbo nemingna. Ja·manode, result-ni ja·manode mai dakengana, ra·na man·jaengahana, maiba dakengana, majaba dakengana nemingna agantokenga. Unigimin anga ia dakbarangko bebe ra·ja mo, maina sao bebe ra·gen. Iarangde tol·gipasa. Ian aganatenga na·simang jerangan angni agana gita dakjaenga, slip-rangko watjaengabarangnade anga gutiko on·jaha. Deba angni agana gita dake salantio na·simang slip-rangko watemna kal·engachim, uarangnade anga da·alni bakoba on·atgen. Unigimin ripengrang na·simang jerangan personally contact ka·emna kal·engachim, da·alni bakoba chat ka·atna gita man·aigen ne. Da·ode jeba ong·china mo, ian togigiparangde togichina, mamung ong·ja. Aro imina ian da·alni bako ia hit number-o baita baitarangko ra·baenga, somaiko ru·ide jakkalgija, na·simangna joljol nisoatenga. Na·simangni target baksa meligenchim ong·ode, nigrikemna kal·angtaina gita man·gen ne. Da·ode skanggipa ia hit number-o baita baitarangko ra·baenga, na·simangna sulsul dakemna mesokatenga. Ia skanggipao 37, ia 37, 37, adimin ian 82, 82, 82, adimin ian 47, 47, aro ia mingsa on·gina 29. Ripengrang, da·ode ra·baronga gita apsan dake hit number-oba guti mingbriko select ka·emna ra·bataiaha. Da·ode ian baita baita ong·enga, na·simang ianikoba name dake nirangbo. Ia skanggipao 37, iara 82, iara 47, iara 29. Na·simangni target jumango meliengachim ong·ode, anga jeko jeko na·simangna hit number-o ra·napemin on·atenga, ia guti mingbriko na·simang nigrikemna da·alni bako ia hit number-oniko kal·angna gita man·gen ne. Da·ode ian guti mingbrinikoba na·simang ra·engon ultaeming kal·na gita gualnabe. Maina by chance-o ultae kal·atgenchim ong·ode, sana loss, na·simangnan loss ong·gen bomo. Uni gimin an·chingde bang·a bang·gijanide ultaeming kal·na nango, ga·akaini gimin na·simang ultaede ra·na gita gualnabe ne. Da·ode ianikoba bakomancha kal·batnangia badiakba important ong·batenga inemna chanchinaba donga. Angni esap target-ni gita ianikoba minggni choose ka·emna mesokatenga. Na·simangni target jumang baksa meligenchim ong·ode, ia hit number-onikode, ripengrang, ia 82-koming, ia 29-ko bang·bat kal·e kal·angini skana gita man·gen ne. Indiba ian aganatenga, na·simangni target, na·simangni esap jumango ia 37 ong·ja ong·ode, ia 47-sa nambatengachim ong·ode mo. Anga jeko kal·batchina gita na·simangna on·atenga, uako galplemangba. Na·simangni target jumang baksa badiakba ia mingbrini melenga. An·tangtangan jekoba mingsa ong·oba mingni ong·oba, na·simangni target-o, na·simangni jumango melenggipako choose ka·emna bang·bat kal·e kal·atna gita man·aigen ne. Maina an·tangni name nikani gita na·simangna ia 82-koming, ia 29-ko choose ka·emna on·atenga mo. Na·simangni target-o dingtanggipasa nambatengachim ong·ode, na·simang badiakgipako name nikenga, an·tangtangni name nikenggipako bat kal·e kal·ataibo ne. Da·ode ianikoba na·simang name daken ma·sigenokba mo. Da·ode ian jerangan na·simang salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim, house aro ending-o baita baitarangko ra·baenga, joljol nirangskagen. Da·ode apsan dake ra·baronga gita na·simangna ia house aro ending-oba guti minggniko select ka·emna ra·bataiaha. Da·ode ian baita baita ong·e na·simang name dake nirangbo mo. Da·ode ian 2, 2 aro 7. Ripengrang, da·alni bakoba apsan dake na·simangna 2 aro 7-kon ra·napemin on·atengaha. Maina angni esapo 2 aro 7-kon man·taiani gimin, 2 aro 7-kon man·taiani gimin, da·alni bako house aro ending-o 2 aro 7-ko ra·napemin on·atenga. Na·simangni target baksa meligenchim ong·ode, jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim, watpakgija da·alni bako ia 2 aro 7-ko block ka·emna kal·angina gita man·taigen. Maina name daken re·baani da·alni bakoba chance dongenga. Uni gimin ripengrang, na·simang watpakgija ia 2 aro 7-ko da·alni bako jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim, kal·angtaina gita man·gen ne. Indiba na·simangni target jumang baksa, esap baksa melisangjengachim ong·ode, kal·gijaba donatna gita man·aigen. Na·simangni target jumango meliskaenga ong·ode, jerangan salantio house ending-o block ka·emna kal·engachim, ia 2 aro 7-ko da·alni bako watpakgija block ka·emna kal·angna gita man·gen mo. Da·ode na·simang gimikkon name daken ma·sigenokba mo, degimin ian da·sio agangimin gita, jerangan na·simang personally salantio contact ka·emna kal·engachim, ian da·alni bakoba chat katemna kal·na gita man·gen. Angni phone number-ko man·kuja ong·ode ian aganatenga. Ian 6 tarikni video-ko nibo, Sonibar salni video-ko. Anga uno angni WhatsApp number-ko on·ata donga. Uanona chat katemna na·simang kal·atna gita man·gen. Degimin ian aganatenga. Jerangan Sonibar salo slip-ko watjachim, uarangna anga gutiko on·jawaha ne. Maina slip watja ong·ode man·genchim ong·oba togi tokaimo bang·batan. Indiba anga dal·e ra·ja, togigipade togiachina, bata cha·genmo. Jeba ong·china, ripengrang, ian dal·na ra·baenggipa house aro ending video-de iasan ong·aigen. Na·simang sakantikon video-ko bon·e aro chakchike nisoanigimin mitela, na·simang sakantinan best of luck.